Shalom. Berjuru sehari telah utama pokok mawat yang terbuka di batas Alamah Mabela dengan pulau ne anak dohot guru ni huriai ima di namar padan nasidah angger atau padan menuduh di nasidah saya menghormati Tuhan kepada boya tong ay mula honot tasaluhna ima dinanain macalo paso-paso pardonga sarepeon anak dohot guru ni huriai di sialanya tong tama membantu kami mauliat di gudang tuamat tapendeka tuhuria harga bebeon di nama laksanahan acara parpadana saya ditabai Tuhan madihamu gogong di parbisu lima amang pendeta suang sumoninang akka situal namang ibu museo dia mantaraja nanginata soriban mauliat di pasahat rohanam di radio ni halang amanta minata suribada narap kita memudurkan anak dohot buruni kuriaino ima namar badan alani salenari rokok kami gudang mauliate di radio ni amanta raja nanginata suribada naubur kita tu gereja dia bantaraja nanginata suribada mangidoh-hamidoh gemos nung simpulan nok kita siang gereja asa rap udur mahita tuinganan naung kubaradehami ima di gedung sekolah minggu ni haga bebeon ima nadi sampingan di sini kita mangan di andalas dohot minum air sidio-dio jala laus di sini kita marhata senamot sekaligus mai martudusau di sana hari dunia mataraja nang inata soribar suang-suang ni saluhun lagi orang di hula-hula nami perjodoh untuk kami gudang mauliate shalom shalom manatema di Tuhan ta lasongonima dia mampatita doh para haro di huriata saya dia matong di tapai Tuhan dia mau habis sungkon do asehat do gugong asal perbisu kamu mabari kawan akan Tuhan ta di tengah-tengah di huriata lasongonima dia mau mantaraja do inata sori pada nek hormati kami mau lihat di hamu amang bertamuinang di hara di umuna mangudurhon anak nami dohon manai parungan nami nampak tupol merpadan di tikion asa anjak mah sisada tanggiak kita asa saut pamas-mason nasida di tanggalon di bulan sana 2024 asa denggal saruna akaun bulan menang sipatu pauta lasongoni badi kita marang-marang di tarigan margana boru bere-bere songoni tulang nami kebetulan di pagi toro tulang pasaribu nyomperemong nampak tupol dari sadario asa duk sipul siap bagas acara asar udur mahita tu bagas ni raja huda-hudak ta mereka sagala di si mahita non mangatto di dan narasudok minum air si tio huhut pakatai marhata sinamot do merpudu saut iba tarimot tu partonga jaguan di yana kota do nalai parumahita songonima goko do jojo siap kami hasil utaparanak maulate badi kita horas madi kita salutna Horas. Jadi semuanya masih kuliah anggo MD saya cuma lakamuna di pamas pasok beda. Horas macam salutna. Horas.